Nyob zoo lauj ib tsoom phooj cov ywg lauj, tsoom niam cov txiv lauj. Hnub no ces kuv los tsev os, los tsev kuv coj sawv daws tuaj mus saib liaj saib teb saib nyuj saib twm na. No yog kuv thaj me nyuam teb nyob rau puag nram liaj npab tub, es kuv cab cov me nyuam twm tuaj tso rau ntawm no na, ntawm kuv txiv tsev laus no na. Kuv peb tug me nyuam twm, peb tug me nyuam twm loj thiab zoo nkauj tas zog li, puv tas zog li lauj. Tus no ces puv zoo nkauj tiag tiag li lauj tus no. Ob tug ua ke no, tus tom ntej tod tseem ib nyuag ntxaug zog na. Ob tug no ces rog tiag tiag li lauj. Tus no txoj kev nruab no kuv cab tuaj kuv muab txo taug taug, txo taug txhob mob qhov ntswg. Tus tom ntej tod, tus tom no ces loj ib yam thaum yuav ib nyuag soob zog yom. Nws mob mob rau thiab nws mob mob rwj ntawm caj pas. Hawv quav, caij ntuj tshav ntuj nag los yeej tso quav hawv thiab rog tsis tau. Ob hnub twb rais kiag, ob hnub kuv cab tuaj mas yuag yuag. Nej ces noj zaub qhov no ces yeej kav nej ntev os. Ntev kawg nkaus li os, tsis tau tawm hauv xov tooj li os. Tus txiv tsev ces nqa niag koob mus thiab ces peb tsis muaj xov tooj, kuv laib niag xov tooj luaj li no, niag xov tooj tab taub luaj peb nti na ces. Koj laib luaj peb nti ha. Tsis me ntawd ces phob hu laib, tsis laib kov li, laib nyob. Thiab no kuv mam li nqa lub luaj peb nti ntawd mus. Koj yuav lub niag loj. Tuaj mus saib liaj saib teb saib nyuj saib twm. Tus txiv tsev tuaj pais ces kuv tuaj mus xyuas kuv cov niag tej niag khoom xya laj xya xwb tej nyuag ub nyuag no. Xyuas mam kiab los xyuas dej liaj los xyuas ub xyuas no xyuas liaj xyuas teb. No ces kuv nce pem puag pem lub roob uas poj huab no puag pem ub lawm. Qhov poj huab puag pem pem ub thiab na. Qhov ntawd ploj kuv lub tshav nyob qhov pos huab puag pem sab pem ub. Kuv yuav pais lub roob sab pos huab phab xis no pais. Tus me nyuam twm npua puv tiag. Thaum yuav ces tus me nyuam nruab nrab ces luaj nkaus tus maum npua. Twb yuav tau ib xyoos kiag no. Tab tom laib xyoo no yom. Twm mas loj ntau kawg li. Tab tom laib xyoo. Tus tom no, tus tom no ces loj tas tas li. Tus me aiv no loj tas tas li. Tus tod txhob yuag yuag, tod loj, tod yuag yuag. Thaum peb yuav nplog twb tau khi li, nplog twb rub tsis, nplog twb tsis txaus nplog rub, nplog rub mas caj dab fiav si fiav si, ob hnub no mas rub mas ntshe muab yus luag nrov zawg. Nplog pom nplog tsis paub, xiam qhov twm kub me, twm kub me me. Kub me ces lawv saib ces lawv tias maum, lawv tias tus me a. Tus no yuag yuag, txaij twb du kiag. Ob xyoo ntxiv mas thiaj zoo muag. Txawj pom ob tug, txawj pom yuav ces luaj nkaus ob tug loj no yom, tab kem dua no pab. Pais lauj cov phooj ywg lauj, saib twm li no xwb. Yuav coj sawv daws pais saib nyuj puag pem roob ntxiv thiab. Yuav coj sawv daws pais saib kuv tus npoj lem na. Npoj lem ntaus maum pem roob na. Coj sawv daws pais saib nplej, saib liaj na. Ob no liaj ciaj ntsuab xiab os. ມ່ວນຊົວ ມ່ວນລໍ ໄລ່ຕົວລໍເທໂດ ມ່ວນລໍ. ເລ່ນຈົນເສຍໆເນາະ ຊິຕົກແດ່ໄດ້ເດີ ເລ່ນຕົກຊິເລະແດ່ ນີ້ເຂົາໄດ້ຕົວ ງາສວນຕົກໂຕ ຂໍເຊີນເຈົ້າຂອງຕາດວຍ. ໄປເຂົ້າມາໄປປຸບ ໄປ ເຢຕົງມາ ເຢຕົງມາໄປ. ໂຕໝໍ ກົກເຕີນ້ອງ ເລ່ນຈົວໄຊກະ ຊິນໄດ້ອີສຽງ ຊິນໄດ້ອີສຽງ ແລ້ວກໍຂໍກໍໄປກໍ ໄປແລ້ວຊິສັນລີກູເນຍ. ໄປ ໄປຊິເຈົ້າໄປ ໄປໂຊ ຫຍຸ້ງໂປເປະຕົງເອີຍ ຢ່າເພິ່ງຢ່າ ຈາລົງກໍເລີຍ ກົງເສຍເຮັດຊິແນ່ ລົງຕູ ລົງຕູຕາເລີຍນະ. ເອົາ ນ້ອງນອນມາລຽນຈົວເກີເລີຍນະ ສະຕິລຽນລໍນະ ຈະກູເລີຍຈະຊິ ໄປຈະຊິຕໍ່ແມ່ໆອາຍນະເນາະ ໄປຈະຊິຕໍ່ແຕ່ເນາະ ຕະກະເປ ຊິເກເລລຸນາກົງເນາະ ຕະກະເປເນາະ ຊິ ກູໄລ່ເຂົາກໍກິນໄດ້ ແລ້ວເຂົາ ຈູເລຍເຊຍຊິ ຈູເລຍເຊຍລະກະເລຍເລີຍນະ. ຕອນນັ້ນມາຖອຍມາຢາ ເຕເຈແມ່ໆໃຫ້ຢາ ເຕເຈແມ່ຊິມາກູ ດຽວລະມັນເຈົ້າ ເຈເຕເຈທີ່ລໍຈອເນາະຊິ ຖອຍເຈເນາະ ກະຢາເປເຈກໍໄດ້ເຈເນາະນະ ເຈເນາະລະກະຢາເປເຈກໍເທຍ ເປັນດຽວລະມັນເຈົ້າ ເຈເທເລ ເຈເທເລລໍຊິ. ຈົວເສຍເນາະຊິ ເບລຍ ຈົວເສຍມາຫຍ້ອງເນາະຊິ. ນ້ອງນອນກູໄປໄຟຫຍຸ້ງເຈ ກູເຈົ້າເສຍລະໂຕເດ້ນະ ເຈົ້າເສຍລະໂຕເດ້ ໄປໂປເປະຈົງ ເຈສຸຈົງລໍຊິຊານໂຕເທເຈ ກູເຈົ້າເສຍລະໂຕເດ້ຊິນ້ອງນອນ. ເຢັນ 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 ຕ້ອງ ເຢັນ ຕ້ອງຕົວໂຊເປະເນາະ ໂອ້ ເປາະເຂັນຢູ່ ຍັງດະທາແຕກໂປ້ນະ ກູໂຕເດ້ຕາ ໂຕເດ້ຕາ ເຢັນ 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 ຕ້ອງຕາ ຕັດລະໂປ້ເປະເນາະ ຈະຍົກທອດຊິພໍເຂົາເລີຍ ຊິມາລົງເຕົາ ລົງເຈີ ຍົກທອດຊິພໍເຂົາ ບາໄລ ກໍລອຊິທອດພໍເຂົາເລີຍ ບາໄລ. ເຈົ້າໜ້າທີ່ຈະມາໂຍ ໂພະເລນະ ໂພະນະ ເຈຍໂພະຊໍຊາເລເລນະ ໂພະເລຈະລ້ວນເນາະ. ເປົ່າຕົວເຈ ໂພະເລ ຕົວນັ້ນອີ ຍາຈານຊໍ ຕົວນັ້ນ ເປເທີເປນະເຈ ຊາເລ ຊາເລ ຊິຕົວນັ້ນຕາ. ຕົວນັ້ນເຈ ຕົວໂພະເລ ຊຽງຕານນອນນະ ຕົວນັ້ນ ເອົາຕົວນັ້ນນະ ເອົາຕົວລໍຈອນນະ ເອົາຕົວໂພະເລ ຊຽງຕານນອນນະ. Phom no phom hlob kiag phom no. Phom no yog phom yau kiag, tab tom leeg tug kwv ntau. Phom hlob phom xyoo tas no lawm, muaj ib xyoos lawm. Nej nraug nej cov noob luaj na. Loj tas, ib xyoos luaj no ces loj tas zog li na. Tau pam thawj lawg. Cas tsis pom tus xyuas kub ntev na. Xyuas kub ntev nyob no sav. Tus no ces ho yog phaum hlob ob tug ntawd thiab. Tus nram no ces phaum hlob tus no kiag thiab. Tus no ces yog cov yau tus no kiag thiab. Tab ob tug no twb loj sib luag thiab. Tus no phaum hlob, tus no cov yau kiag thiab. Phaum no tag ces phaum no. Cov nyuj cov nqaij tuab xwb, nraub qaum tuab tuab, cov nyuj nqaij tuab tuab ntxim qab. Tus no muaj zeg, tsis ntev xya na, tshov tag. Nyob puag saum laj kab no thaij npaj lem. Dai ces nyob rawv thaj teb no. Muab cuab puag tom tsev mam pub los yog pub tom no li. Pub tom no ces thaum twg koj cuab ces nws tsis kam mus. Yog koj pub tom tsev nkaus ces koj tuaj cuab ces nws raws koj mus ti nkaus ti nkaus puag tom tsev na. Muab cuab pub puag tom tsev na. Tus no ces tus maum phaj na, tus no ces tus xya tus no ntag. Tus maum phaj, tsis yaim phom. Tus no yog twb ob tug kwv rau tus no na. Tus no tus kwv ces twb yog tus heev no. Tus heev no tus kwv ces twb yog tus no. Tus kwv ces twb yog tus no thiab, tus heev tus kwv. Ob tug kwv ces tshov kiag nrog leej niam. Peb tug, tus kwv thib peb ces xya nrog leej niam kiag. Xyoo no ces koj muaj khib xyoos ua me nyuam nyuj. Ib xyoos kub ntev no ces kub ntev kawg li. Kuv cov noob nyuj mas ib xyoos rau peb xyoos mas tsis tau pom kub ntev na. Peb xyoos rau tsib xyoos mas thiaj pom kub ntev. Thaum nws loj txaus kiag tus kub mam ntev. Tsam no ces nws tseem loj xwb ces nws kub tsis tau ntev, nws loj lub cev loj sai ces tus kub ntev tsis tau tag na. Plaub tug no ces plaub tug xyoo no haum lig. Pais cuab pais pub tom tsev. Nyob tom thaj teb qub no ces lwm hnub kuv pub no, lwm hnub cuab ces nej tsis pais. Tus xyuas dub no yuav tshov. tus maum dub, nyob qhov xya me nyuam no. Hais raws raws tej zaum yuav tshov no. Cov maum nyuj zoo zoo nqaij thiab maum nyuj muaj zaub noj rog rog ces tsis ntev ces tshov. Maum nyuj yuag yuag ces ntev mam tshov na, tab sis maum nyuj muaj nqaij thiab maum nyuj rog rog puv puv ces tsis ntev ces tshov. Coj pem pub pub tom tsev. Cov nyuj no khav khav cuab no ces koj cuab thiab koj pais twg ces pais ntawd li. Tus maum phab ua ntej loo ces pais tas li. Ub, tej fab, tej fab fab rov qab tuaj luam tes ib lwm lauj. Pab tas zog li na. Suav lub no hav zoov tsis tau luaj, cia ib ob xyoos kom nyuj coob zog zog, nyuj tseem tsawg ces noj tsis tag. Cia ib ob xyoos kom nyuj coob zog thiab cov teb laus nws ho laus no yom, nws ho laus nws tsis tshua zoo zaub nyuj ces mam li luaj. Nyuj tsawg tsawg ces luaj los nyuj noj tsis tag. Ces peb tshuav kuj hav zoov, yog tsis luaj ces zoo li no xwb no. Tej hav zoov ces nqaij nrib cuag no ces nyuj tsis muaj dab tsi noj li os cov phooj ywg. Yog muab luaj ces kuj tseem muaj zaub thiab, yog tsis luaj ces zoo li nej pom no na. Zoo li nej pom no ces peb cov nyuj ces nplooj qhua poob los ces noj nplooj qhua xwb. Hauv hav zoov no ces los cum nrig li uas qhov nej sawv daws pom no tiag. Los cum nrig li no tiag. Ces peb thiaj li muab luaj nram tej hav fab los xav tias ntshe hav zoov nuj txeeg li ntawd yuav muaj zaub nyuj thiab yuav fab no tab sis peb teb chaws no ces nws tsis fab na. Ua me nyuam hav txiv yeem lawm ces hauv ces lam cum nrig li no na. Ces peb thiaj li muab luaj cog zaub tseb zaub no kom nyuj ho tau noj thiab na. Peb tsis luaj ces peb tej nyuj ces tsis muaj zaub noj li. Tshuav me nyuam kooj nyaj muaj li ntawm ob peb hec taj xwb thiab na, qhov no kuj tshuav tsis ntau na. Qhov no uas ntxhab mas yeej tseem tshuav ntau thiab, tab sis mas koj luaj qhov ntxhab ces nyuj tsis mus noj, nyuj pheej zov noj qhov tiaj xwb ces thiaj li tsis luaj qhov ntxhab na, thiaj pheej tab luaj qhov nyuj tiaj zog xwb. Tej no ces nws fab no ces yog peb hlawv, peb hlawv zaub nyuj los pheej kub na, pheej kub ces nws thiaj li fab me ntsis no thiab, tab sis mas cov nroj no nws loj zog qhov no ntxiv ces nws lam cum nrig hauv thiab peb teb chaws no na. Ces los txog tom tej thaj teb no ces tej peb muab luaj ces kuj muaj zaub li no. Ces nyuj kuj tau zaub noj. Muab luaj ces los nag ces zaub hlav, tab sis mas nyuj pheej noj qhov tiaj ces qhov tiaj tsis muaj zaub li. Qhov ntxhab mas zaub ntau kawg li thiab tab sis nyuj tsis pais thiab, nyuj pheej nyob qhov tiaj. Daim dawm deb daws tog. Tau ntev no tsis tau tuaj pub nej ntsev li mas nej qhis ntsev kawg li puas yog? Los txog tom tsev no mas los nyob pawg lug no zov yus na. Tus no yog dab laug Xaiv Tsu tus, kuv pog cov dab laug, peb cov dab laug, dab laug dab tsi, dab laug pog ces pog cov dab laug, cov dab laug dab tsi, dab laug Xaiv Tsu xwb os, dab laug laus los dab laug Koob li, dab laug yawg Koob li os, dab laug laus los dab laug dab tsi, hu li cas li, hwj txwv lam ntsuab tsis paub hu li. Tsis laib tus phaw kub zoo tuaj ntaus cov maum no. Thaum kuv tso kuv tus dub dub ntaus, cov tom no tsis kam nyob li, ntaus tsis laib me nyuam li. Noj mov seb, noj mov mam li pub nyuj, pub nyuj ces pais tsev xwb. Tus niam tsev ntim laib pob mov no rau kuv na. Noj mov, noj mov. Pob no yog nyuj pob ntsev pob no. Noj mov tso pub nyuj. Ntsev tag ces nyob pawg lug li no. Ib co ces twb pais noj zaub pais pw puag tod, cov no thiaj tseem nyob no xwb. Sib nkaug sib nkaug mas tus tais ces tais, tus yeej ces yeej li, sib nkaug tshaj plaws li. No mas tsiv tag tag, no tus lwj kav tav, tus no mas tshuab hawv hwv, xyuas li no tab sis mas, ui, tsov tom no tseem sib nkaug los phoom kuv thiab ne. Tsov tom no mas tus nyuam xyuas no, koj kov nws mas nws tshuab hawv hwv no. Ua yuav heev kawg li. Zoo nkauj tas zog li. Tus no mas loj tas zog li. Cov nyuj loj loj no rog tsis tshua pom khawv. Nws nqaij txaus txaus thiaj rog pom khawv, nqaij tsis txaus ces rog tsis pom khawv. Tus no mas tawg loj tsawv ntag tus no. Lawm no coj pub puas nrau na. Laus los ces kub haum haum ntag tus no. Kub tsis nthuav kub tsis caws li ntag. Kub haum haum xwb ntag. Los txog puag nram kuv txiv lawm. Cov nyuj os, kuv Kuv tuaj mus yog tuaj mus lub laj roob sab tim no, pem no na. Tib no kuv los ces kuv los sab tim, lub laj roob sab tim no. Ces lub tias lawv tso nyuj no tias ces nyuj tuag ces nplua nplua, nplua nplua ces thiaj los lub sab tim no tab sis mas tseem nplua tas tas li thiab. Los los nag thiab ces nplua nplua tas zog li. Maum nyuj mas puv kawg li lauj. Kuv txiv lawv cov mas tib co puv xwb. Kuv txiv lawv cov zaub ntaus, zaub ntaus ces rog rog rog. Nyob nej mas tau zoo tiag tiag li. Tso niag phawj me nyuam phawj me qhov ntawd tuaj ntaus maum xwb los cov tsis tso cov phawj kuj zoo ne. Tso niag no kuj yeej zoo kawg tab sis nws tseem me nyuam nyuj mos mos, 3 xyoos. Tawg loj tag kev no. Nqos li ntawd, tawg loj tag kev, nyuj mos mos. Tus no mas seeb tawg no, muab hais los tseem seeb no tus npoj lem na tus no. Tus no npoj lem ces luaj ib yam nkaus, npoj lem hlob tus no 1 xyoos kiag. Npoj lem hlob tus no 1 xyoos kiag tab sis mas luaj ib yam nkaus, tus no tus kub zoo zog thiab tus nyuj duav ntev zog, duav ntev zog, kub zoo zog, siab zog npoj lem. Zoo nqaij tiag, kub zoo tiag. Tus me nyuam los yuav tshov cas caum luaj. Tib pab nyuj kuj zoo thiab, cov maum no. Zaub ntaus heev nyuj rau nej ces zaub muab nej lom kiag xwb. Zaub nej lom kiag xwb. Zaub ntau tiag tiag li. Plaub tsib caug tus li. Me nyuj mas coob tshaj li. Tej rov qab pib xya rau cov me me no thiab. Pab no ces pab xyoo tas no. Pab no tej rov qab pib xya rau ib pab tshiab thiab los xya rau pab no dua thiab. Pais lauj, tuaj tau ib hnub no li os. Pais tsev os.